martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mga ramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, naing marsaringar mahatam na badiai tutonga-tonga nami. Asi roham dihami. Rajai ma ate-ate doho pikiran nami dibagasat todim todi parbadia. Asa takas sutangihok kami, jala takas suatu sihami, hatam na badiai. Amen. Horas madihita sude, huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita di minggu sadarion, minggu eksaudi, imana tarsurat di buku Opak Musa bidu onom, mamuka sian ayat 22, sahatu ayat 27. Opak Musa onom ayat 22 sahatu ayat 27. Tapai hutihu madirohata hujaha madihita. Dungi ro Muse mahatani Jahoba tusi Musa songonon. Patolhas mahatakon tusi Aaron dohotu aka anak nai. Ikon songonodo dohonomu tuhalak Israel laho masu nasida. Sai di pasu-pasu jala diramoti Jahoba maho. Di pasodakot Jahoba mabuhina tuho. Jala asirohana midaho. Didopakon Jahoba mabuhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Ikon songonima ape honon nasida goarhu Jahoba tuhalak Israel asa au masu nasida. Ima sahakna. Huria na hinaholongan ni Tuhata goar ni minggu tasadarion ima minggu eksaudi. Eksaudi lapatanna saitangi homma suaraku ale Jahoba. Tersurat di Psalme 27 ayat 7. Goar ni mingguon marumang tangiang laho mangido pangurupion siat Tuhani uju mangadopi parukilon naborat. Jadi dina marukil na porseai tarsunggul rohana pasahato pangiduan na tu Jahoba. Padohan eksaudi tangihon au patuduhon pos ni roha tu Jahoba dohot patuduhon na soadong gogona paluahon dirina sian parukiloni. Soholan na mangasahon pangurupion ni Tuhani. Domutusido amang inang na pinasaha ni turpuk jamitata di minggu sadarion. Huria na hinaholongan ni Tuhata suman tu bangso Israel na mardalat tu tano kana addo nang hita na mardalat di portibion laho mamongoti inganan paradianan nahot si saleleng ni leleng na ima dilabung ni debata. Dohonotta pardalan nagajang jala na doi nagok hamaolon dohot sitaonon. Alani i holad debata sadiri do natuk sumari honggolutta na manarihon akan narikot di ngolutta sa leleng di pardalanani. Dos doi diturpuk jamitata sadarion di buku Opak Musa bidu onom ayat 22 1 27 imana patuduhon
pasu-pasu ni debata silehononna tu bangso Israel songo sada bukti pangaramotion dohot padonganio di debata di pardalanan ni ngoluna. Alani ikot takas ma di rohata ise do mual ni pasu-pasui jala sia dia do harorona takas naking didok diturpukon inisiatif ni debatado laho mangalehon pasu-pasui tungoluni bangso Israel ima natar surat di ayat 22 sahatu ayat 23 natakas madok dungi Roma musehata ni Jahoba tu si Musa songonon patol hasma hatakon tu si Aaron dohot tu akka anak nai pasu-pasuon danggabe di siat jolma alai parhitewan na dom malim manang jolma nang tinodo ni debata laho pasahaton pasu-pasui tungoluni akanahi na holonganna asa marharoroasia debatado nasa pasu-pasu naro tuhita aka amang inang nuaeng nagabe suku-sukun songo dia dohita asa manoktong nagabe hasahatan ni pasu-pasui songon na diodolhon di topi minggutta sadarion namadok di pasu-pasu jala diramoti Jahoba maho di pasu-pasu jala diramoti Jahoba maho sianon buita bereng ikot takas madihita saleleng dingolutta maka tidak kon hadirion ni debata nama narihon jala nama ngalehon nasa narikot ditongani ngolutta atong ahama narikot si patu pauta parsi hohoton dohot parsi tutuon maka porsiai ibana di pardalanan ni ngolutta unang be manibil hita jala unang be murah-murah di ela hasianganon asa sahat tu hita pasu-pasu dohot pangaramotion ni debata songo sada berita nama saon marsakka ma sahalak raja laho manggati bendahara ni harajaonna dung manang 3 minggu dipatupa ma pangaririton terpilih ma pegawai kelurahan ala haposan ibana di ulauna ala naung gabe bendahara ni harajaon ibana dilehom matu ibana jabu dinas na uli jala na arga mubama dohot parngoluonna sian na pugos gabe mamora dung sataon ibana mangula gabe bendahara dialuhon keamanan ni harajaon nima bendaharai tu raja dipabua tu rajai ganuk botari molo mula gerejo sai adong do dibuan bendaharai bukusan ditikimulak ibana siak kantor di surah rohani keamanani bukusani ima artani harajaoni jala mamereng pamerengan ni keamanani dakola sehali alai ganuk mulak bendaharai siak kantor terus ma ibana mabuah bukusan muluk marajai mabege pengaduani disuruh ma keamanani manakuk bendaharai jala dibuat tujuluna marsogokna ditikimulak siak kantor bendaharai ditakuk ma ibana pas musema buah bukusan dung sahat dijuluni rajai didokma buka bukusan me ninna rajai HP dung dibuka dang mas dang berlian
dak kepeng, dang artani harajau ni isina. Alai isina ima pahean na buruk na mariba-riba do di bagasan. Diuduti raja ima muse manukun. Buasa buanomu paheamu na buruk-burukon ganu pari tu kantor. Nena rajai uhut longang ma rohani rajai marnida. Alai dia lusi bendahara ima. Raja nami paheakku uju pegawai kelurahan doi nin nama. Molo masuk kau tu kantor sai huida do disi. Akka artani harajaunon hepeng mas dohot berlian dohot na asing. Alani ima sai hubuat do paheakku naroaon. Molo hubereng paheakon di paingotima au. Ingot na hatsi doho na jolo. Ingot ala haposat doho ubahet dipilit toga be bendahara. Ganu pubereng paheanon disungguli ma au madok mauliate tu rajai nang mamilitau gabe bendahara. Molo hubereng paheanon bolong masiar rohaku ketamakan dohot ketidakjujuran. Ujungna mabegei lam taba malas ni rohani rajai mamereng sikap ni bendaharai. Huria nahi nakolongan ni Tuhatta dia manaboi ta ida sian berita namasai. Gudang do jolma dung marhasil ulauna lupa daratan ibana. Gijang rohana dang diingot hahasitonna na jolo. Dang diingot madok mauliate tutuhani nama masu-masu ulaona nama ngaramoti dohot ulaona. Ido ubana diturpuk epistel Jakobus 4 ayat 61 disungguli do unang madabu akana porseai tu gijang ni roha. Alani i tapuji matok tong Tuhani nama masu-masu hita nama ngalehon pasu-pasuna di ngoluta. Imana perjolo. Pasu-pasuon jala ramotan ni Jahoba duhita molo gabe ruas ni huriana haposan. Molo gabe sahalak na porsea na tok-tok kita haposan di adopan ni Tuhani. Huria nahi nakolongan ni Tuhatta na padua homma si berengotta rumang ni pasu-pasu na pinasaha ni Jahoba tu bangso Israel songoni nang tuhita di partikian sinuaingon. Didok naking mamuka sian ayat 24 sahatu ayat 20 onomi disodakon mabuhina. Allah akan menyinari wajahnya padohanon patuduhon asini roha habasaron dohot panogu-noguon ni debata di adopan ni akka nahi naholonganna dohot di akka na porsea di ibana. Dungi diuduti mamuse dilehom madame tu akka bangsona. Dame nanidok na dison ima dada holan keadaan naso adong porang. Alai dame nanidok na dison dame di tonga-tonga ni parnguluon dohot akka na adong dihita. So nang rohatta mangaton na dihita. So nang pakilalaata mamulus ari-ari ni ngolutta. So nang rohatta nang pasolhoto dirita tutuhani. Alani ima amang inang huria nahi naholongan ni Tuhatta ditonga ni pardalanan ni ngoluttaon tarjou dohita asa manok tok kita
jala margogo hita marparange na dinggan na hobar tu lomo ni rohani Tuhani. Tahalomohom ma pasu-pasu dohot pa ngaramution ni debata di ngulutta si lehon-lehon na tuhita na somuba alai hot jala marhagogoon. Sai tahanguluhom ma pasu-pasu dohot pangaramution ni debata sa leleng pardalanan ni ngulutta di hasianganon. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jahoba naung pasahat tok katam na badiai tu tonga nami. Pasu-pasu hatam na badiai Tuhan asa hupeo pami gomos di rohanami menguduti pardalanan ningulu namion asa manok tok kami porsea tuho. Huboto hami do Tuhan. Ho dibagasa kolong ni roham manok tongdo mamasu-masu jala mangaramoti ngulu nami. Amen.